Club Junta, building better Africa. Tikulandireni ku programu inanso ya kwa gwanji kuchokera kuno kwa Nemawa Times. Dzina langa ndi Ofeso Hawa timakhala pano kusandika nkhani zimene zasindikizidwa kapena zimene zikuchitika m'dziko muno komanso maiko ena. Nde lero tiyambe ndikuwera ku Morocco chifukwa kumene kunali mpira womaliza wa mchikwiche cha Africa Cup of Nations kumene Senegal yapambana. Somagawa kambirana nkhani za ndale palinso magawo ena amene amayendetsa dziko. Ndicho kale tinali kubonja mamawo lero makazi magawe na amene amaonesa kuti ili ndi dziko kwambiri ndiye tiyambe ndi imeneyo. Senegal yapambana kachiwiri in 4 years kaini what years I think koyamba kanali 2022 imene inali AFCON 2021 I think because of COVID na kangali akakhidwira ku 2022 so ngati in 3 years kind of almost 4 years ndiye munaonera game ngabona naonera yonse munaona bwanji mati tiyambe ndi kaseweredwe. Well, kaseweredwe Senegal panopa kunena zoona muli ana uchita bwino muli ana ofewa kumbuyo kuli mwana yuka kuti ndani wachichepere kumayi ndithu foti defense mafuna maturity defense mafuna experience defense mafuna munthu woti akhozopanga ziganizo zikulu sanga kuganiza koma mwana anayipira game anasewera bwino kwambiri. Throughout my department also to me sanali very bad. Morocco so inali bwino koma kuyanga na even possession kuyanga na even my shots on target Senegal imaoneka kuti ili bwino. Chabwino tiyangane Senegal chifukwa imaoneka kuti imakhala consistent. Yes, in terms of kawira qualify for ma tournament akulu kuwina chita AFCON iwa kumale kuno bwanji because ukani igoro beko chifua ndikufusa chifua kuti kuno kuti ndi ma bodies aname ndisa masela mpira tindana amana magamba amachita commentary za masela mpira miendo tunaona president wa famu anapita kumweko atakaonera kumweko amapita bajazato ena ma privileges zao kodi basi kukani kuonera azatuwa amachita bwino chani kuti tinga Malawi ngaphunzirepo chani 5 ni Morocco yo cheti timu yabwino zaona World Cup inafika mpaka quarter final Senegal ndimene Ghana ndimene afika hapo mpaka semi final ya Giana Samoa icha even Senegal ikapita ku World Cup imachita amasewera mpira uchoti amaoneka kuti anthu ndampira kuti akugwira chito apart mpira amachita chani ine ndimaona ngati ndi consistency kuti mukakhala ndi timu you build it pang'ono mukati monero Senegal imene mawina 2022 coach wawo uja watizedwa kuti mati ndani kana inali timu yoti amayipanga build pang'ono first Senegal AFCON ndio kuti angowina kawiri basi Sise kuti ndi Sise yes I think should be Sise yes koma inali yoti Sise ujanata mpatsa nthawi ndithu kuti apange build team manager waipanga build bwino timu yadzafika pota udziwa zoti apa akhozochita chinake chotani chodabwitsa chachikulu and team team is mpira is predictable mpira adusi kuti mawinira anamanda kuti mwaiya ukanakhala mwaende kuti olobwezi Malawi kumawina ngasi koma mpira you prepare you build a team you build discipline consistency kuti uyu amasewera apa koma kwathu kuno pena timakhanga timakayisera ma player kuma tournament akulu kuti player uyu wakhala kusewera mwina for 10 years aishuwa kuti mpaka pano simmadziwa bwino masewero ake ma player ena timatenga kupita nawo ngati kwa AFCON nochita kudzikira tuzona awawa ma blanda amene amapanga ndakuti akuti awawa olo tingapange motani sangagoletse chigolo position nda apatsai so even selection ya team matters a lot. Of course I know kuti makochi amadzangana basi kuti kodi club yathu muli tiyangane ku Bullets kodi ku Bullets kozotenga kondane ku Silver ka ku Wanderers sometimes it's good kupanga be cast the net wider. I know atabwera kodi ndindano tapita ku Cameroon anasankhapo ma player ngapo kuti fajira ajina Lawrence Chazi I think kuti azonekera ndithu kuti kuli ma player it was because of that tournament so simafunika be kuti know your team komanso build a team komanso awawa Senegal
amaoneka kuti from time to time amakhani maplayer abwino amakhani maplayer amaita bwanji produce maplayer abwino amapanga they do scouting ndekuti amaona kuti okay of course penaso tisaiwalenso kuti mpira ndi drama ndi investment it's beyond kungokhani maplayer abwino fa kuno kuti khozo khandi player wabwino koma zisitaki konsanje palibe amene angamubweretse kwaso palibe amene angamubweretse kuti asewere kwa poti kandi timu yayikulu penaso okay matimu amakhaso ndi ma limit in terms of drama another thing imakhauti city mapanga build bwino kumapanga player uchanacha pang'ono kumakwera zathu timakadami of course kunoko we've had academies koma samaoneka bwino kuti kodi zotsatira zake ndi zotani so azathu amakhauti akupanga build player amachita kumuona kuti uyu adzakhala striker ovuta uyu adzakhala defender akafika zaka 14 15 amakhauti ambakumpanga nacho kwafika kuti mapona munthu angotulukira ali ndi zaka 20 kale komanso Malawi ija ndaji na farm kama zoji mawujira because you cannot say boje to me kuti how many times could Malawi ida qualify for AFCON ndikochepa how many times pamene zathu umadzota neighbor pompa baba I think kanateka 2012 Zambia ndo yomwe inatengapo kutenga not only qualifying kutenga AFCON ichi komanso maklabu aku Malawi ineni samokhena maklabu aku Malawi kuno amakhandi masomphenya like target kuti ifeyo tifuna mna zimenya nawo jina kafacha ndachoka kukafuka chinga tikuchita bwino ifeyo jina Wonder Silver ka Edza Dynamos kaja ndekuti tizichita produce national team yabwino mpira kuma anhoendesa amazoji makuchita kumayo kuno kuti ine ndimaona ngati kuti ifeyo tidavomereza ma standards amene ali very low kuti munapita kukaonera mpira because nkhoza kupsha team ine ndapitako mpaka kuti akulu maklabu akulu akuzimene kusewera mwina kadero pu chapita chimpira kutsogolo chikapeza koko ndipira ukuzoma ulinga newspaper kusiya kuonera kwamba kuweka newspaper so quality eni mabazoti masowa mutati muone penaso ndi league maiko ambiri amene amachita bwino amakhoda liso ndi maligi amphamvu and maligi amphamvu akatulutsa maplayer aja ndi maplayer aso amene amakakhala so on the international stage ndi mwayi mutati muone Senegal ine maplayer ambiri vini ku England ku France ku Denmark ku Germany mutati muone menja munali ma professionals ambiri anosewera kaya ku Chelsea amachokera ku Senegal amachokera ku Senegal okasewera Liverpool amayamba konko ndithu koma ngani ndiona kuti amayamba club futhi kulibe player amene amayamba national team player amayamba ku club so maklabu aja amapanga mpira otani sometimes iso ndi mmene mukuyipangira build club yanu kuti utatuone kumalawi kuno timadzanena kuti ukayangana super league yathu ija ukakulu haya zimankoti kuti mpira ndi wapa low level kwambiri that's why maklabu omwewo akafika kandi ku CAF championship amatuluka woti tokunena kuti ndi madolo mapezuda makachoka kosakawina game lo imodzi akutuluka amwene first round yomwe so tikuyenda kuti tipange improve ku maklabu because kozonda kuti aikocha kulephera kochi maplayer akatenga kuti kochi amatenga maplayer amene ali ku maclub kochi tusama kuda muzo ilala wenzi palibe ku seriousness komanso ine ndimona ngati kwambiri ndi investment azathu kufamu ku Sulomo munana kapeza njira zoti mpira ucha upange build muna mwake akamati anthu mene more even my rewards because akapanga build ukakhoti league ili ndi ndalama zambiri ndi ma investments anthu they are happy with what is happening akazipanga concentrate Kumalawi kuno munthu vizuti yemweyo ndi player wa mpira koma mawa umpeza ali kumunda akulimba akutani andali ndi game the other munthu apanga concentrate bwanji azathu aja makhoti ngati uli player wa mpira amapanga concentrate zambira nditakumbukira madikombosa zimene zoti maonera game ina pa Bingu Stadium pa TV player kumpasira plus kumbweka player za Senegal specimen mpira osati zongo upanga pang'ono wagwa ulo watopa you know mpira panopo unalowa okay it's both it's psychological it's mental it's scientific ma diets kaya training yake ukhala yotani koma kuno kaita kuti ngati olo kuli training ya diet so tigamanene kuti ajina farmer ifanye nikuta bwa farmer ajina farmer nanga sindeni yake auya exist for what uziti ali ndi ma strategies otani opanga revamp ndamili kuona because okay
I'm saying this because sikuti ifeyo tinangokhala choncho kuyambira kalekale. There was time Malawi nkachita bwino. Ku Southern Africa kuno Malawi pena mafika popanga dominate. Kutenga ina kosafa cha bwino. Kenaka basi nango bezuri panangobwera ine ndimadzaona ngati safa sana tengepo. Ai kufika ka plate mati plate plate. Ya uluza ije. Plate anataka fika beba. Nditimu yoti ifeyo we relaxed koma because Malawi yakareja umachita kuona kuti chabwino mwina inde situ kwina koma umakhala mpira atu kozi feza mbiri zina timangouzidwa kumkunga ngati koma kumaseweredwa mpira sikuti mpira udalofuka kwambira mwina kwambira chamma 2000 ndimene unakanga tukalowa libolojo chibwana basi mpira wangu khanga kuti zibasi zomwezo kula tikupanga participate ma international tournament kumaina kuzikhaso ma targets bwino we also have a ministry samakambeza famu yoka kodi ku ministry kuja mati akamaiona famu bungwe loyendetsa masewera mpira mdziko muno amaipatsa ma target otani because amapanga drone drama panopa if you look at the budget ya famu ku ministry uja maona think pose ile panali ndi extraordinary general assembly mabilioni ndi tachita kugawa zina zikupita ku multi football agency zina yanjani drama ndithu ziliko kuti kodi drama zimenezi sizimakhala ndi ma targets don't you have my objectives drama izi tufuna zitulutse easy zikakanika what you do koma nanga simpira is very political kumalayi kono zikatele ena madzapanga ayayi alepera kufa chakuti yayi asiyeni ena ampakira ka president wa famu muna yafa yoti ka adamuika pampando yandala maloela sokombiri ka coach anampanga haya motani akudziwa na ndiwina wake even selection ya ma player kumene ena madandaula amene matsata kuti ayi pale ena tu coach amakondela ma player ena ake muna 40 ndabale yake muna 40 ndazake kapena machiza ndi bambo yake kuyangana player kuti is not the best we have we can have somebody else koma kumulowetsa kumata kuma wangu dzikola angodziponda ponda menemo aloera so zinthu ngati zimenezo muna zimenezo koma anakaphunzira akanakhala this strategy nkali kukhala this strategy kuti what if strategy doesn't matter you can have a strategy komanso another thing is that tima dzipatsa toka pressure let's say that this strategy kuti akona kulu okay kwafukoniko tipita koma kasi tikafika patali ku try but tikufuna mwina in 5 years tidzafike makhala simanena kuti tidzatenge even anzathu amene amachita kandi zama okay even za umoyo amanena kuti by 2030 tikufuna matenda awa asadzakhale a public health threat kuna uzimaita akhozokhala pope koma asafike poti kusokoneza ndithu the health system amatha kunena kuti tikufuna mwina by 2025 titsitse mwina imfa za amayi pa uchembere pobereka mwachochi ama ndi target ndi tusakunena kuti tofuna titsitse by 100% so kumayamba pang'ono so if you matsati kodi ife tsono target yathu in the next 2 years ndiyo tani in the next 4 years ndiyo tani in the next 6 years ndiyo tani bejipota bano amangu basi bigaring amangu achotse coach akatere coach mpatse niso ka privilege ina yota pange build team bwino afike poti akamafika poti wakanika yese achite kunena kuti munthu uyu I think wakanika ndo satha ntchito so ndaona kuti matima angapo ku Africa akubwerera ndito akuchita bwino china Senegal pa Morocco timaona ko ina DRC po pa Tanzania Tanzania koma maiko ku Africa atani kuti azichita bwino sapano ngati kuoneka ine ndono kuti koma World Cup kunena zona it's a big competition pali zinthu zingapo zimene zimakhala involved my incentives amene azathu amakhoda kupita kumeneko akuchoka kwawo everything is normal psychologically mental kwathu kunoma bezuti timu kupita ku World Cup akupanga protest malawasi ena kufika pona City Peter ibina mpaka mwabera dibeka za thumba manga azathu ajaso kumakhala zambiri amayangana so okay amakhaudi mwina afode maliki also ali pamwamba komanso mpira kwawo kuli pamwamba the dream bigger kuti we should go beyond this pamene kwathu kuno tidakalimbo ine ndipana kuti okay it's possible tukamba za Ghana menena inasewela game manager tournament manager 2010 ya Suarez anapanga zake South Africa zokira anakira mpira ukalowa poti last minute yoni pamene vajadali oti ikanangochinya game imatha ndekuti Ghana imapitira kupita ku final family inali semi final ndoti pamene zinali zoti tikanatha kuona something unique kuti ngatafika final
chabwino akhoza kukhota aluza koma at least they have shown kuti zilipo ndithu sene kwenye amene mayonera anali ndi game ndi England of course it wasn't very competitive candidate anawina kandi 3-1 ndimakumbukira World Cup ya 2020 jani mechi anayinyapo France exactly yes I think nali France ngati ma koda ngati ma host ngati ma defending champions previous World Cup anawina then anakachindo ndi Senegal exactly the following tournament so mpira sikuti kulibe mpira uliko and panopa like you're saying maiko ngati achina Senegal Morocco tikunenayo achina Egypt acha achina Cameroon Nigeria chakuona ndi timu yoti it's solid kuti chabe inde mpira beno madzamu koma timu icho tikumaona kuti anyamata kutani akusewera mpira akudziwa kuti ukachoka apa ndimpatsire uyu ukachoka apa ndimpatsire mangozi koma unoko makauda wangu achimenya mena phu so Africa potential ilipo koma mwina I think ndikhani yongoti kupa ine kwambiri ndikwaninabe kuti ndi investment because aulakulu mpira masiku anonalo azambiri even technology azatha makaudo training ija mwene ndekuti magolo achapanga china angadali wa ma free kick ndekuti achita kumuyikira china ke pakuona zichinya pamene paziyesa amene ankapangira of course kalikali achina Beckham ma angles acha koma even basi zonse kumaka majimu aja umaka kuti akamapanga trainer kuti azoduyunga ali defender mwina training yake tipange concentrate kwambiri apa akufuna akhale ndi zimauje ndi zimaso zambiri amarozori position yasakhala uma kwambiri akhala fail that is like asaka you don't have to be first like madziwa zoti sungakundidweza chisawa akungokunda magwaza mapanditsa pelo so amadziwa training kuti timpange choncho uyu timpange choncho psychologically titere timpange prepare mena ama code player winali yes because neno ndona ngatiso game yao jenye nadzalowa psychology kwambiri yasene kuja ndi Morocco fa Diaz uchana naoneka kuti wabalalika anabalalika kama Ramadhani anaombatsira kenaka size ya Kogarudwa beta. Makangani wa beta. Koma no muntu jana kudzika. I mean I was like kuti okay but as that traja ndotsogola I think kuti akumpanga council kwambiri fa amwene kupangitsa fa it's every one uzisa ndiye. Dziko lose likuyanga na yeye. Amwene mkuyo meno makhala kale kula chidalidi amina kuti usabwereso kana kode dziko li usabwereso kuno. I'm sure kuti akumuthandiza because it has I think I've had a heavy toll on his mental health. So koma ine ndimafana ngotsendera khani imene nakuda ine mona kuti kumaya kodokona mpira kulibe saba ziba kuchi samadzi amangopita opanda tage chimene madziwa anyamata tuso zoti basi ajambulise zithuzi tawo pena ali ku hotel pena akakwera ndege kenaka basi zikatha and another thing you know timadzafika poti umakuzuti anthu aja kunyanyala tikamadzudzula hayi mpira auto ndi investment kukulowa ndrama inde ndizosakwanira kwa mutenga ndrama za Malawi and Malawi what they expect from you si ndrama in return ndi chisangalalo even ufuna tizimba kugoma kuti timu yathu ikuchita ulendo wena naita host Corona America mine rona America ndachina Kenya majidwa ndithupa kwa ndi Kenya njidwa Tanzania matimota achina Kenya if over achina Kenya Tanzania matimota tinkachinya kale olivine Zambia kwani we are dominating ito ndai nake ku Southern Africa okay mwina not dominate koma tinkachita bwino ndithu kwa pano ayi zinazokonekera chabwino tibwere supposed to bekane tikambane nkhani yokhudza moyo wa ntchito dziko muno kuti kodi izo mayenda bwanji tikapumira pamano. Investments and partnerships are at the heart of the European Union's Global Gateway strategy for growing Malawi together. The Global Gateway supports Malawi by accelerating the green transition, accelerating sustainable growth and decent job creation, strengthening education delivery, training, and research. The Global Gateway aims to support mitigation of these through investment in environmentally sustainable growth, job-rich green projects, while minimizing future threats to the environment. With a focus on startups and young entrepreneurs, especially women, the Global Gateway is actively facilitating investments in infrastructure and trade. The EU is committed to support access to quality education for Malawi's youth through training and upskilling of teachers, leading to increased entrepreneurship, job creation, and economic mobility. Welcome to eTimes, your digital gateway to news and information. Stay informed anytime, anywhere.
Getting started with eTimes is simple. Whether you're a new subscriber or renewing, we've streamlined the process. For organizations, eTimes offers tailored corporate packages with flexible user management. But eTimes is more than just a subscription. It's a complete digital reading experience designed for the modern user with the following features: gadget adaptability, text-to-speech, translation capabilities, offline reading, advanced search, smart navigation, enhanced readability, zoom, and read mode. eTimes combines simple subscription processes with powerful features that transform how you consume news and information. Visit www.times.mw/eTimes today and experience the future of digital news. eTimes. Stay informed anytime, anywhere. Tipitirize programu yako kwanje changane nkhani yokhudza mwayi wa ntchito ifanira kuti pali ntchito zochepa zimene zikupezeka mdziko muno malinga ndi kafukufuku wa banki ya African Development tingoti banki ya ku Africa mabereka ngongole maboma chani zambirimbiri ndiye kunena kuti kumalawi kuno mwayi wa ntchito ndiochepa ntchito zimene anthu amazigomerazi mwayi wake zimene zochepa kwambiri 30,000 zokha basi. Pamene anthu amene akufuna ntchito zimenezi akulipo 270,000 pachaka. Ndisachilendo kumalawi kuno kutengera ndi mina chimene chimayendera ndi dziko limene mayendera. Aya sizachilendo. Chifukwa yonena kuti every economy it can absorb workforce ndi kukula kwake. Okay. Economy GDP. Mene ili imakhala kuti GDP yanu ngati ili apa. Zingafuna mungakhale madolo otani simungali mbichito anthu opitirira apa. Anthu ndamazitenga kuti amuzitenga kuti zoti muzalipira. Unless ndekuti mutsitse kwambiri which is also against labor laws. Munganene kuti pakuti mulemba anthu ambiri ndekuti anthu ngati amalandira ka 100 kwacha mutsitse ngati mufuna mupange double the number ndekuti ambiri mutsitse ka izibwera 50,000 50 kwacha, which doesn't work like that. So economy yathu ndi aying'ono. We failed to grow it for years. We're still failing to grow. Tikayang'ana projections amene alipo pano pasa kupereka chilimbikitso kupanga compare ndi maiko anzathu achina Mozambique, I think Tanzania, Zambia, chuma chawo haindi tuma projections akuonetsa bwino or even kumbuyo kuchakwerabe chimakwera ndi ma 4% tsono chuma kwera ndi 4% ndi chinthu chachikulu kwambiri ndi percentage chachikulu kwambiri. Tiyang'ane nkhani zimene anthu amazinyazitsa. Nkhani ngati za mapulambala zomangamanga zokuza maskrini electrician chani kwezi yasi ntchito ndi chifukwa chani palibe ndondomeko zochita trade ntchito zimene zichazo into form cho chifukwa sina zikukanika eti ntchito zimene tikuzamira zikukanika palibepo yeti pala anthu ena nkhozo ndivomereza amene amagwira ntchito ngati zimene zikumakuchita kuposa anthu mu office maikono mako Africa zimene ziyasanga kukhale ndi ka strategy kopangira zimene sizingatheke kumala kuno. Well, okay, because tikaonaso tikaonaso chiwerengero cha ntchito zambiri ku Africa zimene zonso ntchitozo sikuti kulibe ntchitozo ziliko koma zambiriso zimafunikanso training. Okay, specialized training one makamaka ntchito timati zamanja koma tikayang'ananso pena kuti ma institutions amene angapange train athu ntchito zimenezo ndochuluka bwanji. I know kuti zambiri zamanja tidaona nthawi inake boma limalimbikitsa kwambiri anthu kuti azipita kuma technical colleges koma nakonso zimapezeka kuti nanga si kwambiri tikumanena kuti
mwina anthu asamathamangire kulembedwa ntchito kapena asamalike kwambiri mtima kuti alembedwe ntchito azilemba anzawo koma even anthu akamaliza kuti alembe anzawo kapena ayambitse kandi ka company kake kandi ka garage kandi kuzi amafuna equipment kumalawi kuno capital ndiyovuta kuti apange access ngongole zovuta anzathu amabanki ali ndi ndondomeko zawo zina zimene zimakhala prohibitive zina zimakhala kuti zovuta kwambiri kuti munthu akhozorani kumpatsa koma ndiona ngati kuti informal sector ili we don't pay a lot of attention to it. Formal sector ndiyo ndimene ili fixed koma kuli anthu ambiri amene like you're saying kuti they are making if you go mulimbi mulaka makonza mafoni okay sikuti anthu okonza mafoni kuti ngati kuti anakwana we can have more mafoni panopa ndi technology imene kupitira it also means kuti zinthu zofunika kukonzedwa za technology zikuti alinso zikuchuluka anthu amene akugulira galimoto mukapita magraja ena madzafika ponena kuti koma wakulu galimoto zizi mukonza zili kwadzadza galimoto graja imodzi kuli galimoto kandi 50 zina kumatha ndithu miyezi akungotoda so mwinaso ndinkhani yoti sitimapanga aggregate bwinobwino komanso sitimapereka uthenga woyenera kwa anthu kuti okay tapanga ti concentrate kuli gap yayikulu yoti mukhoza kulowako komanso we don't support achinyamata ambiri amene amaliza ntchito za manja zinazi ayino ngati teveta pena pamakhala timacohorts tena akamapanga graduation moja mabizira apatsaka equipment kamwina ndi ma bricklayers kuli ntchito zambiri komanso it's also our I think mboye musi kunachitika soka fukufukuina kuti if you ngati Malawi our penchant for white collar jobs okay timafuna aliyense akakhale mu office aliyense akakhale pa TV aliyense akakhale ntolakhani zinthu ngazimene zimene zimapangitsa kuti chuma kuna kusa matani samakwere let's be honest the sector imene imakweza kwambiri chuma it's not about the civil service it's not about anthu amene alimbedwa ntchito ndili ma office ndathu othamanga ma business amene apita kunja azikagula katundu apange manufacturing job kuti muone ambiri imakhala ngati ndi ma skills okay atoti of course mate skilled labor pena apangeso ikhozolowa pang'ono be kuti it's formal koma ndi luso loti zamanja zoti munthu atati waphunzira zina kumeneko akhozoyambitsa zake ndithu kumapanga so mwina we need kuti tilongosoleso bwinobwino koma all in all nanga at the end amene amapanga create the conducive environment for job creation okay ndaboma okay that's why kuna kuli kose amata akalimba ntchito kandi mboma kandi private sector amana kuti aboma lapanga create ntchito mwakuti it doesn't mean kuti anthu sewo alembedwa mboma ndi kuti apanga mwina conducive environment ma business akuyenda manufacturing company yoti nali ndi anthu 10 yaona kuti production ikukula aonjezera anthu afika 20 chocho osewo matani mwawerengera kuti zikuyenda koma economy ngati ili stagnant yangoyima pompo mukhozoloera uku sibulimba be anthu ntchito ene umati kumapanga track bwino zingokati maganyu toti lero kenaka mawa choncho my investments umaiko samaoneka sobwino my investments so na investments timakona store mobile store yakuja yakubwera store yakuti koma sitimona my investments ene aja ndi aone nda serious investment ya serious nemeli maonera kwambiri ndi manufacturing my investors manufacturing okay kapena something jodi it's tangible mukuchiona kuti kama panga invest kandi renewable energy kama panga invest in factory yopanga kandi sopo kandi mafuta ni investments amene amakuza chuma so let me tell you this World Bank atulutsa report posayidwa apa kuti even migodi mining injadi kuichemerera ija they are saying kuti sitizapindula ngati dziko akuti ifa yona kuti ifeyo ngati ene yake Malawi we are not investing mu zinthuzo amene kupanga invest ndi ma companies akunja kapena ndi ma investors akunja akatero yo ndi kuti ma proceeds adzapita kuti kwawo because mwa malamulo mungane kuti zonse zitsale kuno nawo samafuna kumene kuchokerako apindule koma sambira makandi ma offshore accounts so akagulitsa ka uranium kandi ku Portugal kandi kuti ndalama zimangotsala kuti Congo so World Bank they have given us a tip kunena kuti ine ngati mukufuna mupindule ndi ma minerals if itanena kuti atulutsa akunena zimene zodala kuti to manage our expectations atisayembekezere kuti mmene tikuna kuti mining ka in the mid 2030s kudzakhala mwina ka revenue ya $3 billion atisayembekezere kuti $3 billion yonse idzabwera ku Malawi kachaki kochepa chabe kamene kazatsale ku Malawi for the first sitikupanga invest tasira anthu akunja so what exactly they are saying is that
Amalawi tikuyenda ndipeze njira yoti tipange invest amalawi ene ake. That's what you do. Okay, enawo inde akhozobwera athandiza kuti mwina in terms of capital zineza. Koma pang'ono tokhaso tikanakhala ndi njira zathu. Katibwetsa kama kobiri pamodzi kandi chani kupanga invest. Kwa mradi muone panopa if you look at ma mining companies zambiri achina kairekera kaluni kanga Mkunde ka chenchani zambiri mradi muone ma companies amene akupanga investment musa kumalawi kuno. So if you say don't expect ndama zonse zitsala kumalawi kuno. Nde anthu ambiri amene afuna chita onda chinyamata. Nyamata ambiri masiku anachangamuka amakhala pa foni ndichani. Kumaona zinthu zimene zidakumona maiko amene zikuyendera. Sizopsa zimene zikuti anyamata osewa. Chifukwa alipo ambiri anyamatawo. Anyamata osewa angokhala basi. Azikukhala pa phone tsiku lonse monora zawo tukuna wakizi kuyenda koma kuno kusizi kuyenda zimene zizi ndi kopya kodana. Well, unemployment kuna kule kuse in fact so osatizi ndiko kopya kungoti timakuona kuchitika ndikali ndizi timaona kuti they engage in a lot of illicit activities. Kodwa mndani muona anthu ambiri amene amakhoti sanduka mwina kuba ena paka violent crimes ena ndachoti panopa ndendi ma online ma scams awa mndani muona ambiri kumangidwa ndachinyamata. Why? Because alibe ntchito. Even beyond that ndena chati maona kuti basi amathawa kapite ka dziko lina kena akakumaneso ndi zina kumeneko basi they get deported ndi zina zotero. So fika nthawi yokuti anyamata amene akhozoita demand. Of course demand in a certain way they are right kumakhala. Yeah, of course it's possible. It's possible kuti chifukwa ndisazo Egypt zinachitika. Tunisia, yes, Tunisia. So it's not worth better kukhala profit of two koma potential possibility makalapo. In fact amanena kuti ilingati ujeni ilingati spring ija mukaifinya thaya Italy imene munga taimaswa mafuka ndi pampu. So kama takukhala kasi kena ikongopanga spark pang'ono chakuma tabwera ma protest ndi zina zote. So we need to learn lessons, yes, and we need to ensure kuti kodi mavuto amene tili nawo the challenge tinayo kumalawi kuno ndiona kuti akulu amene ali kutsogoloko ine ndimona ngati they don't care much about achinyamata. It is about them kuti nthawi imeneyo kodi wakutani because madzapezeka dzikundikira wina akanadzane I think anadzanena of course photos zina sinda kuizana anadzanena be kuma pre-budget consultations anachita kunena kuti if you look kumalawi kuno mmene ma CEOs ama state owned enterprises ma cabinet ministers ma directors if you look the luxurious lives they live akuti you can't believe kuti ndi dziko losauka lota chinyamata kusowa ntchito zvezira kuyendera zima gali moto zima fuel gasolines they have ma benefits ambirimbiri. So anzatu makamaka kundale kwakulu amakhanga kuti as long as iwo zikuyenda they don't care. Zimadabwisa kuti Gamoria kuyenda nayo akuenda na anakuloa ulokumena kupita kuyeka saa kuita manyazi kuti sewu chabwino ende chigamo chake chonchokuma kuma kumena kupita kuyesangane kuti kumenenda bwera ukuku look at mena akakukhalira look at the poverty mene kuno inendi kumva bwanji. So sometimes it's not about kuti like you're saying kuti kuopshiza koma sometimes ena manena there is this theory Emmanuel Kant kandani talked about kuti German philosophy. Atamene mukuwafinya kwambira kuna atamene mukuwafinya kwambiri amadzafika pena pota amatopa. Okay, amatopa then the imadzafika poti basi zinthu zangobalalika kuti muyendetse kuti nonso mumve kukoma kudya chuma chanucho siziteka azikhaute they are on your neck. Of course they will be knocking at your door ukangamba kudya. Of course I know kuti was being philosophical, was being it's metaphorical kuti ukafuna kuti upange ujeni go disturbing you. So what I was trying to say is that make sure kuti pamene mukupanga zanuzo zikuyenda musaiwala amene ali pasipa. In fact amakhauti somwinaso they are the ones who do most of the production. Okay, akupanga tima business timono then mukukolopola misonkho mukakolopola misonkho ija misonkho yonso mungu mwaza mosa samala. Kumalawi kuno the challenge so ndiyoti azatu like kumaudindo kusamayangana beyond mwina 10 20 years 50 years
somebody was telling me kuti if you look at American history kumene chatu kuti mwina uyangane zimene zikuonetsedwa pano pa maplan olivina chitukuko ndoti mwina they were devised 100 years ago, so they don't care kuti ile nthawi imene kudzakhala kulibe iyayi amapanga devise plan yona kuti ife amene adzabwere nthawi imene adzadziwe zoti kunali atsogoleri m'mbuyomo. That's why anzathu aja amapanga ona atsogoleri awo kale kuti wakuti kandi George Washington kandi ndani anatipangira izi anatiyalira maziko. In other words munena kuti atakhala utali zipane zosiyana na philosophy zosiyana koma amadziwa kuti ife ni mamela ngati dziko exactly akuti mapita like mu office muja mu macha Oval Office amakapeza muli ma documents oti kumati izizi sindizigwira sindizisintha oladi olokandi Republican wapita after monali Democrat kuti izizi it's about America, it's about our country. Anzathu acha that very unique unaona kuti mangotsutsa chili chonse oloti mchabwino kudziko kumambizirena mangobwera simply because muna challenges umhayo kamena so chani kaganizidwe kacha kongoti mwina ndizingotsutsa chili chonse mutati muone zimene zikuchitika ku America panopa ine naona mmene amapangira amwe mabizira opposition akatero zina ngati za Maduro ziti mabizudi akugwiriza na benda kuyangula pa TV pacha no Maduro ze tractor komanda opposition komaye kuno ndekuti wina kanapeza benjira yotane anakuitsa mmene wakatani. So if you have an agenda ngati dziko okay imene muona kuti it's for the betterment of dziko lanu pursue it osati ayi for yoti inenda lowano mu offices zinabwendera kwacha china chili chonse. So zimene zikuvuta kwambiri kwathu the planning itself we're still even about, and I think it's a problem of Africa so mayi kwambiri mu Africa timango yangana kuti kodi 10 years fedza khadi kupanga chani then amatabwati philosophy. You can have your own philosophy as a political party but as a government system ikaiso ndi philosophy yayo kuti if it's all about chitukuko cha dziko tufuna ka even 30 years from now. That's why Malawi 2063 long term development agenda ena akabwera amapanga munati muone okay akumana be kuti akupanga align development plans kandi ma manifestos awo ndi that is strategy kwa munati muone amakhoti be angopanga mwachoncho koma kuthala bali yesa angofuna kuti apange zoti adzanene kuti chipani chitabwera chinapanga izi kena akakhasula izi tinaona at least one thing that I liked about the previous government whatever its shortfalls zituko zambiri sana siya okay zituko zoti they found them kuti azao if it is in zimakhazi zoti azao kamba kumene amazimalizisa kolo kuzipitiliza kuti ka amene angadzabwereyo adzamalizisa nkhanisa sewo tione no awa kuti ngati mega farms jabe tifale initiative abwe initiative sambi okay they are good initiatives koma mwina angofunika kuwapanga clean pa umene just on the uliso kunaliso chipilili kungopatsana drama panopa kuli ma issues ajotena mpaka panosana bwezebe koma sizonpaza kuti musapitirize chikonzeni chiticho cleanse it bwino kuti ubwino wako amene ungakhalepo koma I doubt ngalanga chipitirize panopa si ukambidwa so zimakazi wewe zoti imene sinali chani sinali project yathu dali yawa koma mukangana kuti chetu chabwino choka I like timene nakambira a minister of youth National Youth Service you know inayamba ndi boma lapitali jeda anapanga bwino pakashiwo sei kuti panopa tofuna tichite kukhala ndi strategy bwino ndi lamulo lochipanga guide chinthu chibwino okay pamene kena kanangoda kuti zimezi zachane zimezo siye ndife tibweretsa chathu kachikhala simira komosali chomwecho koma ndetu ananena kuti chinthu ichi tikachiona it's good for the country kwa chinyamata tichipitiriza tichikoza tipita ku parliament mwina ndi bill bwino tichipange formalize kandi ndondomeko bwino kuti zose ziyenda mwakuti most of them are amachedwesa nazo that's why zatoenda amangoba kuti bezwe zono uje aishonga tikwizera tupenda kafuna panga chinthu abangoita nitsakapita bwene kuti mama masala zateka chipako zake bokuti kufako zono lokwafe ro kumanga toilet 6 months akumanga toilet so now that's it. One thing is many maiko enda asikuenda ifa yonena kuti bureaucracy anachepetsa ngata kina Rwanda Rwanda ari kulibezya zono lokufuna kulembetsa business titere abanga masala zateka uli ndi certificate yawo koma kuno akulu akatero wina ayi mene chililimo project palamulo ilili makhalu lamulo loti live matches but disaster za kungamba tikufunika lamulo loti okay mwina so not an actual koma strategy yoti how we going to respond in a coordinated way kuti thandizo likamabwera tizidziwa zoti lapita uko koma kudikira kupita ku parliament thandizo lizibwera choncho lizidzera mwawa then tikapanga choncho panga pangolo pa nakasema khodi basi nafuna jebo timalawa si akapangeka meeting choncho paya kunoko kuti matha ukapanga meeting
meeting hotel anakukuloka ndi madzi kusenjeko ena pachesa akuena mankho akuti muchaku muja mulizeru kwambiri kumapanga zinthu mwachangu Trump anthu anamunena chanchani zambirimbiri anapangapanga koma eventually zinapeza kuti zatheka kuti panga signal kuti takaminapo pano aliso maprogramu ena ati siyo khaya program sikwagwaji program ambiri abwino pano yeso ndi yabwinonso wona koma siyo khaya koma ndi yabwinonso chabwino tizingopitiriza tilekere pamene